martangya kita. Puji hai maho ale Tuhan disudi dengan dibasa. Puji hai maho marhiti-hiti partikyan. Jala nanang namho nama pengujian nami marhiti-hiti nanang menangi hatapani. Ajari pargugui hami mangatus yatamun di bagasan Yesus Kristus martang kami. Amin. Shalom. Salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan, tuhita saluhna damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan tikion, atani di bata songon nagabi jamita, di minggu tanggal 16 Agustus 2020 di enek mai sen buku di si Musa na palimahon manang 5 Musa biddu 15 ayat 12 masoho tuai 10 songono mahata ni Tuhan. Tungsura mengadup di ho dongamu salah eber bahwa manang perempuan ikon 6 tahun liling na ibana mangula di ho. Tole papitu tauton ikon polomo boti ibana sian labungmu. Jalatung sura di palua ho ibana boti sian labungmu. Dan jadi rumar boti ibana paluamu. Ikon buas pangalamu tu ibana. Sian biru-birum. Do sian perdegianmu. Do sian pangilanganmu anggur. Sian luhut naung pinapasu-pasu ni Jehovah de batam tuho. Lehonommu ibana. Ikon paingot-ingotommu hato bedo nang ho na jolo di tano Mesir. Gabi ditobus Jehovah de batapo. Ala ni ido ubah nutonahon tuho hataon sadarion. Ala tung sura dohonom na maddok tuho. Dang dipangidorohaku naing malua. Aruar sen labungmu. Ala holong rohana midaho. Doho mida isi ni jabum. Ay sonang rohana di labungmu. Ikon botomu masada singgirit. Jalaturamu pinggolna di labung pitu. Jadi hatubamu maibana ro di saling lilingna. Tu hatubamu para puape lasong onido bahenommu. Unang pola do roham. Ala polomu ibana botisyan labungmu. Ay silop isian gaji ni halak si pangan gaji. Pinangula honon na ho 6 tahun lilingnya. Jadi pasu-pasuan ni Jehovah di batapo di saluhut na ni ulam. Holak nido pahjahon na. Horas. Salam sehat, salam kebaikan. Tuhita damang dainang na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Jala merdeka maju di hita saluhutna. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Adong do heas ada istilah na pinasaha ni Bapak Proklamator Indonesia Ima Insinyur Soekarno. Didok ibana istilah na pamilia sampai tu sonari. Didok ibana jangan lupa jas merah. Manang lapatannya jangan sesekali melupakan sejarah masa lalu. Bahasa didok ibana songoni asa marhite-hite akka sejarah masa lalu. Saluhu jelma mangingot songod dia do tutu na diae na diporsan saluhu jelma ditiki-tiki naung salpu. Akan na bernit aki setaonon akan na rahis ido na jinalo ni ganup jolma talumo bimahita bangso Indonesia adorang so merdeka songon si sonar. Marhite-hite turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon takas do ima dipabotohon si Musa
dipaingot si Musa tu bangso Israel litiki na di perdalanan na sida ia bangsoi na jolo gabi bangso hatu baddo adorang so ditogihon debata na sida haruar sen bangso Mesir. Alai dung jauh-jauh bangso itu debata gabi asima rohani debata. Jauh-jauh ni bangsoi maradopod debata mabahay ni matubu holong ni rohani debata gabi marpamuati ma rohani debata palon na sida. Gabi ditugihon debata ma bangsoi haluar ima siantano Mesir tu inganan ng pinaradi ni debata tu na sida nagok ima susudo situak ni lupa. Di bagasan partikyanon takas do di goreton di leon ima sada tona tu na sida songo dia do tutu bangsoi mangulu di bagasan roha na marpamuati. Songo dia do tutu bangsoi marpangalaho hobar tulong mo ni rohani debata. Jala songo dia do julmai marpangalaho tuak kahatuban na adong dia do padinasida. Di bagasan ayat 12 masa itu takas do di dok kontung sura mangadok di ho dongamu sahala hebir bawa manang paropuan. Jadi adong ima ruhut-ruhut, adong haturan, adong ima sesuatu naikon ulanon ni bangsoi ditiki marhatuban na sida. Ditiki adong ima hatuban di bagasan ima rumah tangga na sida. Sahasahalak buido gabe sada hatuban ima tu sada keluarga meragam dosi bosirna. Adong mai ala na talu di bahit uhum, adong mai ali di parutangan jadi gabe di gadis madirina ima tu sasahalak. Alai maritihite di bagasan tikyon adong ruh adong aturan naikon ulah din nasida. Naikon ulah non di bangso Israel marhite-hite hatuban. Alai secara khusus soal perhatubanon sa bangso. Di bagasan tikedokon sa bangso imahala he bersandiri. Songo dia do tutu na yang dohonon ni dibata tu bangsoi marpangalaw tu hatuban na sida. Na perjulu sahali di dokon sasahalak hebir manang sasahalak hatuban bangso hebir gabi hatuban do ibana di sada-sada iduk somangna liling na ikon onom tahon. Alai anggo ima tahun papituhon ikon malua do ima sasahalaki manang salah halak heberi ima sen perhatubano. Ima aturan na perjolo. Aturan na paduahon idok kemusenang molo ima dipalua sasahalak hatuban ima sian ima jolo di iduk somang na iduk somang ikon mangaleon silelehono. Napatan na songo dia sasahalak hatuban dang bu ima naholang ima malua sajo tandu mobi halak hebir. Ala ikon ima lehono di iduk somang songo dia bohal liparnglon na. Tujuan na aha asaboy hatubanom dung malua ibana gabi boy ma ibana mangolu gabi boy manguduti ngoluna gabi boy imana pasikup pun selalu akan narikot di bagasan parngolon na. Ima na didokot ima diayat pasal pelopaton jal aturan na patuluhon adong musenang didokon anggo sasahalak nung ngatiki na ibana sa sitong na malua sen perhatubano. Alai dang olo ibana idokon na kaningan diayat sa plonom sa tuay sa plupitu dang olo ibana malua manang dang olo ibana laos sen nima adupan ni iduk somangna idokon ikon bayano tadda didokon na kaninga taddana ikon buaton ni masada sigirik jala turahon pinggol buasa di basongoni satung takas di boto iya ibana dang boy be ima malua manang sadihari be alay salileng ibana mangulu
ikun gabi hatuban do ibana disada ima tuan. Jala ima parasing disada hatuban na manotong doa ke hatuban naro di pudian niari. Ale merhiti-hiti hata ni dibata di bagasan partikenon dada neng madokon songo dia ima sistem perhatubanon na adong ima di bangso Mesir di hati hai. Alai nanang ima diajar merhiti-hiti hata ni dibata di bagasan partikenon songo dia do ima iduk somangon marpangalaho. Songo dia do iduk somangon ima maroha paluahon. Songo dia do julma namoraon na marhatubaton julmaon mangalehon ima akan nadinggan tuak hatuban na dung haluar hatuban om manarmikon. Jala omma nanaing parsajarata marhite-hite hatani dibata di bagasan partikyan. Damang dainang nenalonga di bagasan Yesus Kristus dilihod do tuhita sada ujahan na maseuli na masay ima menggerak korohaton jala ima pahoton ng haporsyota ujahan na didokon maroha paluahon. So dia do tutu damang dainang maroha paluahon. Jujut ima diari na perpudion hita hakristenon songon ima parsatur maroha pamatehon. Kecemburuan, kemunafikan, keserakahan sa ido na marsigorgor di bagasan rohata. Dang boy ima dibereng si malolongton diboto pikiraton ima julma na umalo julma na lubi siya kita. Mulubuin niya kita ima ikon lubi. Hita na umalok lang na asik. Dang boy niyan ibarat na di bagasan tikyon dungat tadapotan. Mulubuin niya kita na dapotan. Alay marhiti-hiti hata ni dibata di bagasan partikyanon diajar do tu hita songo dia do tujuan mana maroha paluahon. Songo dia do hita ima menyadari manang terju asa adong roha paluahon di bagasan uluta. Na perjulu sehali ikut sadar do hita. Kita harus sadar, ini yang paling utama. Yang pertama sekali kita harus sadar bahwa kita sebenarnya adalah budak. Sebenarnya kita ini semuanya adalah budak. Hatuban. Narumikok ma saluh nahita hatuban di dosa do. Adorang soro Yesus Kristus paluhok kita. Dung madabu ima si Adam jol mana perjolui matu bagasa dosa. Gabi hatuban do hita sampai ima tunaro Yesus Kristus paluhok kita. Alenido na hudok ko na kaningan. Asabu hitam maruha paluahon di bagasang uluta. Yang pertama sekali kita harus sadar dulu bahwa kita ini sebenarnya dulu juga adalah budak. Tetapi ketika Kristus datang ke dalam kehidupan kita, ketika Kristus datang ke dunia ini memberikan penebusan, maka satu hal yang pertama kita ini dikeluarkan atau diangkat dari dosa masuk ke dalam kebenaran. Songona didokon ima di buku Rom bidu onom ayat 10 didokon kamu telah dimerdekakan dari dosa dan jadi hamba kebenaran. Aidang malua hamuna syed dosai gabe tuduk do hamuna mangoloi hati orang. Kita ini sudah ditebus di dalam Kristus. Maka satu hal yang pertama, supaya kita bisa maroha, bisa memerdekakan orang. Bagaimana kita supaya kita bisa memerdekakan orang? Kita harus sadar bahwa kita ini terpanggil atau sudah ditebus oleh Yesus Kristus di dalam penebusan di dalam darahnya, sehingga kita menjadi hidup di dalam kebenaran. Maka nedo konakan aidang malua hamuna sia dosai gabe tuduk do hamuna mangoloi hati orang. Ketika kita sudah hidup di dalam kebenaran, maka kita juga harus berlaku benar dalam kehidupan kita. Jolma nama roha paluah di bagasang uduna. Ikut jumolo do ima jalo on na Yesus Kristus na paluan ibana siya dosa.
Dung tarjalo ni rohana ya Yesus Kristus na pelon ibana siya dosa. Gabi ima mengajari hita saluhuna. Maroha paluahon tuaka dongata. Ima na padjolo. Na paduahon marhite-hite hata ni debatahon di doko domusenang songo dia dututu julmai asa maroha paluahon. Manang bagaimana orang itu supaya hidup di dalam kemerdekaan. Di bagasan sada Petrus biddu 2 ayat 10 di dokon. Ay akka nang malua dohamuna. Alay unang ma pinakke haluaw ni mengodikon hajahaton. So ngonak kanaposo ni dibatama tahet. Orang yang sudah dimerdekakan di dalam Kristus ikut boy imana mengulu di bagasan aka aturan. Banyak orang sekarang ini berpikir ketika dia sudah dimerdekakan maka dia bebas melakukan segala sesuatu dalam kehidupannya. Tetapi firman Tuhan mengatakan kepada kita pada saat ini tidak. Orang yang merdeka di dalam kehidupannya, satu hal yang pasti berarti dia harus ikut di dalam aturan. Tapi aturan yang harus diikuti bukan lagi aturan semaunya, tetapi aturan keadilan Allah. Aturan yang ada di negara ini. Maka salah satu bentuk nyata supaya kita menyadari atau memiliki rasa kemerdekaan yang sesungguhnya di dalam Yesus Kristus manang maroha paluahon ikut ima mengulu mahita di bagasan aturan ni di bata. Bagaimana bangsa Israel nadong di bagasa terpukul dung di palua di bata nasida siantano Mesir siantano parhatobano di batama ikum mengulu manasida dia karuhut do aturan termasuk maruhut songo dia imana sida maroha manang marpangalaho ima tuak kahatuban na adong di bagasang ulu nasida. Jangan pernah katakan di dalam kehidupanmu bahwa kamu orang merdeka jika engkau masih selalu melakukan hal-hal yang tidak benar di hadapan Allah. Jangan pernah kita mengatakan bahwa kita orang merdeka. Molo ima tadoko dope di bagasang uluta ikolomokkudo. Tetapi orang yang merdeka pada saat ini sesungguhnya orang yang merdeka di dalam Yesus Kristus. Dia tidak mau mengatakan dirinya sesuka-sukanya, tetapi sesuka Kristus yang bekerja dalam hidupnya. Artinya apa? Artinya hidupnya seluruhnya digerakkan oleh kasih Kristus. Pengabdian, pekerjaan, tingkah laku, perbuatan dia, semuanya mencerminkan sebagaimana orang yang sudah dimerdekakan oleh Kristus. Karena apa? Karena kita menjadi abdi Kristus. Ketika Kristus menebus kita dari keberdosaan, maka kita mempersembahkan seluruh hidup kita menjadi abdi Kristus. Sebagai apa? Sebagai ucapan syukur kita atas segala kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Di bagasan sada Petrus 2 ayat 10 nomor tung masa takas dok ayat akan nang malua dohamu. Alai unang mapake haluau ni mengoding hajahat. Jangan pakai kemerdekaan itu untuk melakukan atau untuk membenarkan segala kejahatan. Tetapi dikatakan songon akan aposoni di batama tahe. Jangan salah artikan, salah pergunakan kemerdekaan yang ada di dalam hidup kita ini untuk melakukan kejahatan-kejahatan, untuk melanggar hukum, untuk melanggar aturan. Tetapi justru kita harus memakai hidup kita ini untuk melakukan sebagaimana yang dikehendaki oleh Kristus dari kehidupan kita. Kapatuluhon nanang dohonon nihatan ni dibata tuhita di bagasan partikenon songo dia dohita maroha paluaho di bagasan nguluta. Marhite-hite na maroha paluaho kita ikon taurupi maaka dongata. Oma narmikon. Orang yang sudah menyadari bahwa hidupnya sudah dimerdekakan oleh Kristus, dia harus mampu membantu sesamanya. Hal itu jelas tajahai memerhiti-hiti maturpu jamita. Idokon ima diaya sepelopati ikon buas pangalehom mutu ibana. Sian biru-birum
Do sian pardegianmu, do sian panggilangan yanggurmu, sian luhut nang penapasu-pasu ni Jehovah de Batam tuho. Ini baru dok senang dia imana pasapuluh aluhon. Ketika kita sudah melakukan semuanya itu, sudah mau berbuat ngaono mangurupi dongata. Dipengok musenang desa pelal unang pola dok roham. Ala paluhan ibana butisen labungu. Jangan berkecil hati atau jangan bersusah hati ketika kita memberikan semuanya itu kepada orang yang kita lepaskan. Atau ketika kita membantu orang. Janji Tuhan pasti di dalam ayat 18. Ay silop sin gaji ni halak. Berlipat ganda dari orang yang bekerja harian akan Tuhan berikan kepada kita. Jadi songo dia do nedok di debata di bagasan pertikian. Songo dia do hita maroha paluh di bagasan ngoluta. Na patuluhonon iko boy mahita mangurupi akka dongata. Di bagasan ima Galatia bidu 5 ayat 10 tulu. Tekas didokon ima debata, saudara-saudara, memang kamu telah dipanggil untuk merdeka. Memang kamu dipanggil untuk merdeka, tetapi janganlah kamu pergunakan kemerdekaan itu sebagai kesempatan untuk kehidupan di dalam dosa. Melainkan, ini yang paling utama. Ketika kita sudah dimerdekakan oleh Kristus, hidup kita harus kita pakai untuk apa? Layanilah seorang akan yang lain oleh Kristus, oleh kasih Kristus. Maka firman ini mengajak setiap orang yang percaya untuk menyadari bahwa hidupnya sudah merdeka, menyadari roha ima ibana ikum maroha paluahon, marhite-hite aha, marhite-hite na olo ibana mangurupi akadonganna. Pangurupion nataban ima tudongata, dang mabag kita rugi. Alay di dokod debata, justru anggo olo hitam mangurupi dongata, maropi gadda, ikut tabaw ni debata tu hita. Dang maksud na ima si humisik na ikut tabaw ni debata tu hita, mulu taurupi dongata. Alay lubi siya ni, dakulang si humisik. Alay akka ima hahipason na rumikot di liot debata tu hita. Hahipason di pamatang, hahipason di partodion. Na iko gabi ima jaloot na di bagasa ngulutan. Anggo aha, anggo adong di bagasa nguluton maroha paluahon. Damang dainang nanalong di bagasan Yesus Kristus. Sada suku-sukun na parpudi na iko ni masiri mangata di bagasan partikianon. Sudahkah engkau merdeka di dalam kehidupan? Nunga merdeka kita di bagasan paranguluton, nunga maroha paluah kita di bagasan nguluton manang tao. Apakah engkau sudah merdeka sebagai seorang istri? Apakah engkau sudah merdeka sebagai seorang suami? Apakah engkau sudah merdeka sebagai warga negara yang baik? Apakah engkau sudah merdeka sebagai orang yang beriman? Apakah engkau sudah merdeka sebagai seorang anak? Bapak Ibu jemaat Tuhan terkasih dalam nama Yesus Kristus. Jika engkau belum merdeka, dari hal apa engkau yang belum merdeka? Mulu sejujut dupi pamikirioton pangalahoton hola makarikoton na adong di portibion berarti dang merdeka dupi hita. Molo sejujut do diriton ima holang memikiri diri sabi. Dang olo memikiri akka dongan asing berarti dang merdeka dupi hita. Alai marite-hite hatan di debata di bagasan partikenon di jodoh hita. Sadahatoban ni debata hita nang dipalua hita marhiti-hiti Yesus Kristus. Di jodoh hita gabi sadajon mana merdeka di bagasan Yesus Kristus. Di jodoh hita gabi maroha paluaho di bagasan ngoluta. Nasa jol mana maroha paluaho di bagasan ngoluna. Boy may mana mangurupi akadongan. Dang beiban hola mamikiri tu diri na sabi. Firman Tuhan pada saat ini jelas dikatakan jika engkau sudah dimerdekakan atau dipanggil di dalam kemerdekaan. Maka pekerjaan yang harus kita lakukan adalah melayani seorang akan yang lain di dalam kasih. Maka kita dipanggil di dalam kemerdekaan di dalam Yesus Kristus itu untuk melayani seorang akan yang lain. Sahalak iduk somang na adong ima di hala Israel.
ikupui paluahon ima anak somangna hatubana. Kristus idu gabi iduk somangta. Alana Kristus iduk somangta di palua dohita sian perhatubanon ni dosa. Alay dung di palua Yesus Kristus sita sian perhatubanon ni dosa. Dada gabe matapak ke haluaw ni mangulan akan naso na dingkan. Alay justru aha tapak ke ma ima haluaw ni naneng mamuji pasangapod di bata. Jala mengurupi akadukata. Orang yang sudah merdeka di dalam kehidupannya ikut aturan yang ada, aturan Allah, aturan negara. Maka itulah bukti nyata bahwa kita sudah dimerdekakan di dalam Kristus. Saulat nai maroha paluahum mahita. Songon sada tadda naung di palua Yesus Kristus sita sen perhatubano ni dosa. Gabe anak ni Kristus mahita. Jala ibana ma gabe ima iduk somangta. Alini tauloy may ibana. Tahulaw mahobar tulomo ni rohana. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan. Disude dengan dibasam di bagasan ngulu nami. Di paingoto kami asam maroha paluaho. Anang jumulo do kami di paluaho sen perhatubano ni dosa. Ang jumulo do diurasi ho saluta kahadusan nami. Gabi partohap kami di harajaon nasora sudah. Muliate Tuhan. Ajari matutu kami pataridahon nang dipalo kami. Marhiti-hiti panguripion nami tu akadungan nami. Marhiti-hiti panguripion nami tu rumah tangga nang humbaling nami. Muliate di saluhut nai. O dihok kami makanguluhon pajomi di bagasan Yesus Kristus saat diho mangulu nang pagdinami. Amin. Shalom. Selamat hari kemerdekaan. Merdeka.